Shwmae, mae'n hyn dyddiau ar alfed ar 15 o Hydref 2024. Felly, i mewn yn yr fideo hwn, dwi'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o taflun gyda'r enw trhelptx. Mae'r hwn yn parhau yn uniongyrchol ar ôl yr fideo ynglyn â'r PHP diwethaf, sef dwi'n yn datblygu yr swyddogaeth neu'r app i cymryd y testun i mewn yn yr iaith Saesnig fel yr un fan yma, ac wedyn i dadansoddi yr archnodau ar gyfer y blaen sleisau i mewn yn y testun, ac wedyn i ychwanegu yr data neu'r gwybodaeth ynglyn â'r geiriau Cymraeg ar gyfer yr geiriau Saesnig wedi ei nodwyd fel hwn. Ac felly, dyma sut dwi'n gallu trawsffurfio y testun wreiddiol oddi wrth y Saesnig i mewn i'r testun sydd yn dal i mewn yn Saesnig, ond gyda'r data neu'r gwybodaeth sydd yn cyffoethog, sydd yn gallu fy gynorthwyo i mewn yn fy gyfeithiad o'r testun, gyfeithiad gyda llais, gyfeithiad yn sain yn y rhachnag i mewn testun, fwy ysmwyth ac yn haws, ac efo'r recordiad i mewn rhyw fideo ac ati. Felly nawr, os dwi'n eisiau i rhedeg yr codtadiad hwn fan yma, felly mae'r hwn yn rhedeg y gorchymyn yn gyntaf PHP ac wedyn yr enw o'r codtadiad ac wedyn dywisiad namin F gyda'r enw o'r ffal ar gyfer mewnbyniad sef y ffal i mewn yn Saesnig ac wedyn yr algybwysiad gyda'r namin V i defnyddio yr ffynollech gerfa hon. A wedyn os dwi'n nawr yn pwyso ar y botwm dodiad, fel hwn, nawr mae'n creu yr ffal allbyniad gyda'r un enw fel yr ffel greiddiol, sef yr un fan yma, Wells gysylltnod, H gysylltnod egg, /filmer.txt, ond nawr gyda'r dodiad /out.txt, a dyma'r ffal yr allbyniad. Felly, yn gyntaf, dwi'n meddwl mae angen i mi i newid yr ffurfedd o'r allbyniad. Dwi'n eisiau i enghraifft i ychwanegu yr llinell gwag rhwng pob un paragraff fel hwn. Oherwydd, os nad ydw i yn gwneud hynny, fe fyddai yr swyddogaeth yn cydadoddi neu yn ymuno paragraffiau gyda'i gilydd, ac wedyn dwi'n meddwl i wneud yr testun yn fwy darllenadwy. Dwi'n mynd i ychwanegu mwy o'r gyfod le, tiflaen o'r pob un paragraff, felly, enghraifft fel hwn, 1, 2, 3, 4, dwi'n mynd i ychwanegu yr 3 gofod le yn ychwanegol tiflaen i'r pob un paragraff. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae angen rhaid i mi i fynosod yr ôl slais ac wedyn yr N yn ychwanegol fan yma ar y llinell 42 ac wedyn hefyd 3 gofod le fel hwn, 1, 2, 3. Nawr, os dwi'n yn equip y ffel ac wedyn yn alredig y gorchymyn fel hwn, ac wedyn dachwelyd i'r pregell ac yn agor yr allbyniad yr un fan yma. Nawr, mae gyda ni llinell gwag rhwng y paragraff ac hefyd mae gyda ni ychydig mwy o'r gofod ar y dechreuad o'r bob un paragraff. Nawr, beth dwi'n yn gallu gwneud yw dwi'n gallu alenwi yr ffel greiddiol fel hwn, ac wedyn dwi'n yn gallu troi yr ffal newydd allbynnwyd i mewn i'r ffel ar gyfer yr mewnbyniad. Felly nawr, os dwi'n yn alredig
y gorchymyn fel hwn. Ac wedyn os ydyn yn agor y ffail, felly dyma'r archbyniad. Felly, mantais o defnyddio yr archbyniad fel mewnbyniad yw, dwi'n yn gallu defnyddio yr un ffail fel mewnbyniad ac hefyd yr archbyniad, ac nid angen i cadw'r dwy ohonynt. Beth dwi'n yn sylwi gyda'r defnyddio o'r ffail archbyniad fel ffail mewnbyniad yw oherwydd yr ychwaneg o'r gofod tiflaen o'r paragraff, mae'r pwp tro ydyn yn gwneud hynny, yr gofod tiflaen o'r paragraff yn cynyddu, ac hefyd pan ydyn yn ychwanegu yr gofod tiflaen o'r arwythnod yr atalnod D, mae'r rhain yn cynyddu hefyd. Felly, ydyn yn gallu gwahardd y rhain oddi wrth cynyddu trwy'r defnyddio yr ffythiant trim neu'r amlymu, to trim, amlymu, pan ydyn yn cyrraedd at dechreuad o bob un paragraff. Felly, i'r patrwm ar gyfer yr mynegiad trelaidd fan yma ar y llinell 28, dwi'n wedi mewnosod neu ychwanegu blaenslais bach lythren W i gynrychioli llythren. Felly, os mae'r atalnodiad yn dilyn yn uniongyrchol llythren heb unrhyw gofod, felly ydyn yn ychwanegu yr gofod le neu gwag le tiflaen, ond os nad ydy, felly mae'r hwn dim yn cymwysio. Mae'r hwn yn anwybyddu yr atalnodiad. Ac wedyn nawr, dwi'n wedi ychwanegu yr anwalion newydd gyda'r enw paragraff, ac wedyn beth yn digwydd fan yma yw gyda'r anwalion hyn yw yn ytrach nag i cynyddu geiriau union yn yr anwalion gyda'r enw output str fel o'r blaen, dwi'n yn gwneud hyn union yn yr anwalion paragraff neu dollar paragraff fan yma ar y llinell 35 ac hefyd fan yma hefyd ar y llinell 40, ond wedyn pan ydyn yn dod o hyd o'r llinyn neu llinell wag fel yr un ar y llinell 43, wedyn ydyn yn rhedeg yr ffythiant neu swyddogaeth sef trim neu amlymu i cael gwared neu i tynnu mas yr gofod le ar yr ddwy ochr o'r paragraff, a wedyn i ychwanegu yr llinellau gwag ar terfyn, a wedyn ydyn yn ysodi yr anwalion paragraff trwy gwachau yr anwalion hwn. Nawr, os ydyn yn rhedeg yr cod taddiad gyda'r un gorchymyn fer o blaen, felly dyma'r archbyniad. Felly nawr, os ydyn yn edrych ar yr archbyniad hwn, dwi'n yn sylwi fan yma, mae gyda ni yr blaenslais ac wedyn yr arwythnod gofynod, ac wedyn hefyd yr gofynod union yn yr gryfachau ongl. Ac nawr, os ydyn yn edrych ar yr ffail archbyniad ar gyfer yr gerfa gyda'r oldodiad tanillell new.txt, felly beth yn digwydd yw ydyn yn ychwanegu yr geiriau Saesnig gyda'r blaenslais ar yr terfyniad o'r gair Saesnig. Felly, ond os mae'r
gair Cymraeg wedi cynrychioli gyda'r awdnod, gofynod, felly dwi'n meddwl ar yna'n gallu anwybyddu y rhain. Felly fan yma ar y llinell 58 dwi'n wedi ychwanegu yr prawfholiad ychwanegol, sef I prawfholi a ydy'r cyntaf colofn yn arnod yr gofynod neu'r ail colofn yr gofynod os y mae'n unrhyw ohonynt yn un, felly yw anwybyddu yr rhesymeg hwn fan yma, felly os nad ydy dau colofn yn gofynod, felly I rhedeg yr rhesymeg hwn. Felly nawr, os ydyn yn escape y ffail ac yn ailrhedeg y gorchymyn, nawr os dwi'n mynd yn ôl i'r ffail mewn byniad ac enghraifft os dwi'n mynd i'r gair fan yma ac wedyn I dileu yr gofynodau fel hyn ac hefyd i'r gair fan yma hefyd. Nawr os dwi'n yn escape y ffail ac wedyn nawr os dwi'n yn ailrhedeg y gorchymyn, ac wedyn I alagor yr ffail allbyniad, wedyn os ydyn edrych ar y geiriau fel o blaen, sef filmers, nawr mae gyda ni yr gwaglau ar ôl yr blaen slais ac yr un peth hefyd ar gyfer Boswells yr gwaglau ar ôl blaen slais. Wall yr all dwi'n sylwi yw yr un fel ymor I mewn yn yr allbyniad o'r ffail ar gyfer yr gerfa yw pan nad ydy'r gair Cymraeg ar gyfer y gair Saesneg wedi ei canfod, felly mae'n ychwanegu yr gair Saesneg I mewn yn yr ffail allbyniad, felly os ydyn nhw'n wedyn yn rhedeg yr ffwythiant neu yswyddogaeth amrywaith o'r amser, mae'r hwn yn cynyddu yr un gair Saesneg yn amlwaith. Enghraifft, ar gyfer yr gair wel nai fan yma, mae'n cael ei aladrodd unwaith eto fan yma. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw I datrys gwall fan yma. Felly, datrysais I yr gwall gyda'r aladrodd o'r un geiriau Saesneg I mewn yn y ffail fan yma, yr allbyniad wrth y ffail ar gyfer y gerfa, trwy yn gyntaf ar y llinell yr 34, dwi'n yn prawfholi ar gyfer os ydy'r gwerth dychwelwyd oddi wrth get entries yn wag. Os ydy e'n wag, felly rydyn gallu ychwanegu yr gair Saesneg hwn I mewn yn yr allbyniad ar gyfer y gerfa. Ac ar gyfer hwn, roedd angen I mi I sylwi mas yr llinellau I prawfholi ar gyfer yr gofynod I mewn yn colofn 1 a 2. Ac wedyn, os ydy'r allbyniad neu gwerth dychwelyd oddi wrth yr get entries yn cynnwys gofynodau, wedyn mae'n angen rhaid I ni I wneud dim byd o gwbl. Ac wedyn, os mae'r dychweliad neu yr gwerth dychwelyd oddi wrth yr get entries yn cynnwys geiriau Cymraeg go iawn, wedyn rydyn yn gallu ychwanegu y rhain I mewn i'r amwylyn doler paragraff fan yma ar y llinell 38. Ac hefyd dwi'n angen I grybwyll anglyn ar mynegiad rhewlaidd fan yma ar llinell 29, felly oherwydd
rydyn yn cynnwys y patrwm o'r llythren gyda'r o/u fan yma. Roedd angen I mi I ychwanegu I mewn yn arbenniad o'r arosodiad ar gyfer yr mynegiad rheolaidd $1 ac wedyn gofod ac wedyn $2. Os nad ydw I yn gwneud hynny, byddai hyn yn godynnu neu tynnu mas yr olaf lythren o'r gar. Felly nawr, os dwi'n yn redeg y ffail, unwaith eto fel hyn, ac wedyn I edrych ar yr arbenniad ar gyfer yr ffeil erfa, felly, fan yma nawr, nid ydy'r gerau Saesneg yn cael ei heladrodd, ac wedyn os ydyn edrych ar yr arbenniad ar gyfer testun, felly nawr beth oedd yn digwydd yn cynerach oedd roedd yr olaf ar unrhyw pob un paragraff yn colli ei llythren olaf, felly roedd found yn found heb yr D olaf, ond nawr mae'r D yn presennol, felly mae'r ffwthiant neu swyddogaeth hon yn gweithio hefyd. Felly nawr, dwi'n meddwl ydyn gallu gwneud testun allbennwyd yn mwy eglir, oherwydd nawr unwaith yn yr ffail fan yma gyda'r dim ond y testun, unwaith yn y notepad, os mae gyda ni yr un testun unwaith yn yr dudalen wefan, ydyn gallu ffurfweddu yr edrychiad, yr arddangosiad o'r bob un rhanbathau o'r testun. Felly nawr, os ydyn edrych ar y cod taliad, dyn wedi dechrau I wneud hynny, dyn wedi ychwanegu yr amrywiolyn perthnasol I allbynnu i'r ffail HTML neu'r wefan dudalen, sef gyntaf mae gyda ni ar y llinell 26 amrywiolyn $HTML para, ac wedyn ar y llinell 27 y $HTML str. Wedyn, yn yr un fodd ar gyfer yr amrywiolyn paragraff, ydyn yn poblogaethio yr amrywiolyn hyn yn yr un modd, enghraifft pan ydyn eisiau I ychwanegu yr amrywiolyn Word I mewn i'r paragraff ydyn gwneud yr un beth gyda'r $HTML para, ond nawr gyda'r data neu gwerth hwn, neu llun hwn, ydyn yn ei amgylchu gyda'r HTML tag, sef y span fan yma, ac ydyn yn aseinio dosbarth I fod yn SP-eng. Felly mae'r hwn yn arddcael, ydyn yn gallu aseinio o'r ffurfwyddoedd ar gyfer y gar Saesneg ar gyfer yr gar hwn, ac unwaith eto ydyn gallu gwneud yr un peth os mae gyda ni y restr o gerau Cymraeg, ydyn yn gallu arddecau mae'r rhain yr gar gerau unwaith yn y iaith Cymraeg gyda'r dosbarth aseinwyd I fod yn SP-LNG, SP-lang. Ac wedyn, ydyn yn ymdrin ar yr $HTML para, yr un fodd fel ydyn yn gwneud gyda'r $paragraff o'r blaen, ac hefyd yr un fodd ar gyfer $HTML str, ydyn yn gwneud yr un peth yn yr un fodd fel o'r roeddent ar gyfer $output str, ond nawr gyda'r ychydig mwy o'r ffurfwyddaeth ar gyfer HTML, ac wedyn yn yr un fodd ydyn yn allbynnu yr data neu'r llunynnau ar gyfer yr HTML string I mewn yn y ffail, ond nawr ar gyfer yr enw o'r ffail yn ytrach nag I ychwanegu yr oldodiad out.txt ydyn yn
ychwanegu neu o dodi o dodiad tanllell out.html ac wedyn yn ymgylchu llinyn ar gyfer llinyn ymar gyda'r enghraifft peniad ar gyfer tudalen wefan ac hefyd troediad ar gyfer hwn hefyd. Felly, nawr pan ydyn yn rhedeg y ffeil hwn ac wedyn mae gyda ni ffeil archbeniad gyda'r oldodiad .html a dyma hi fan yma. Felly nawr mae'n hollol fwy glir i darllen y testun yn y Saesneg ac wedyn i edrych ar y rhestr o eriau Cymraeg ac wedyn pan ydyn yn grythodiad neu gorchwil o gyfieithu y testun hwn i'r Gymraeg ydyn yn gallu edrych ar y rhestr o'r geiriau yn Gymraeg ac yn dewis yr un sydd yn gyfaddas ar gyfer y gair Saesneg i mewn yn y testun, i mewn yn y brawddeg. Ond ar y pwynt hwn, dwi'n gallu gweld yr yn gallu gwellau ar y dudalen hon, yr yn gallu aseinio lliwiau hyd yn oed yn fwy o wahanol ar gyfer yr mathau gwahanol o'r data, er enghraifft yr yn gallu osod yr fath o'r gair i mewn yn lliw gwahanol i'r gair Cymraeg, er enghraifft i mewn yn lliw gwyrth, ac hefyd dwi'n sylwi ar ambell mwy o'r gwallau sydd yn bodoli ar y moment, er enghraifft fan yma, os yna eisiau i osod didalnod, felly ar yr gair hwn, creadur, yn gallu trosglwyddo'r canran arwydd i mewn i'r didolnod yn uchod i'r lythren E. Ac hefyd, nid ydw i'n gwybod pam, ond mae'r capanod neu'r acen cronfach fan yma ar ôl yr blaenslaeth, felly mae'n angen i mi i datrys hwn hefyd. Felly dwi'n meddwl mae'r rhain y cam nesaf, sef i datrys yr gwallau ar y moment ac hefyd i gwellau yr arddangosiad o'r testun fan yma i mewn yn yr ffefrydaeth o'r dudalen wefan. Felly, yn gyntaf ar gyfer yr acen, sef y didolnod uwchben y lythren E, felly dwi'n wedi creu yr ffwtnant newydd fan yma gyda'r enw'r conf2accent neu i gloswyddo i'r acen, felly dwi'n yn defnyddio yr mynegiad rheolaidd fan yma, er enghraifft yn y achos o'r canran nod neu canran arwydd mae gyda ni, os mae'r lafariad neu lythren E yn ei dilynwyd gyda'r canran arwydd, felly rydyn yn gallu trosglwyddo hwn i mewn i'r lythren E gyda'r didolnod ac wedyn anglyn ar rhywbeth sydd i newid yr arddangosiad o'r fath o'r gair Cymraeg, er enghraifft ydy hynny yn berth neu enw neu ansoddair neu arroddair. Felly, beth dwi'n gwneud fan yma ar y llinellau 52 ac wedyn 53 yw dwi'n trosglwyddo yr dechreuad o'r cronfach pedairangl neu petrial i'r tag ar gyfer y span gyda'r dosbarth SP type ac wedyn dwi'n cynnwys yr patrwm ar gyfer yr ailosod gyda'r cronfach petrial hefyd ac ar un modd yn debygol gyda'r cae cronfach petrial dwi'n
ar gyfer y patrwm ar gyfer ei halasod. Dwi'n defnyddio cae confach pertial ac wedyn yn ei dilynwyd gyda'r cae tag ar gyfer y span, ac wedyn dwi'n mynosod yr gosodiadau ar gyfer y dosbarth hwn, sef SP type i mewn yn yr rhanbarth ar gyfer y dull i mewn yn yr wefan dudalen. Anglyn ar arwydd yr capan nod neu'r acen rhanfachnod ar ôl yr blaenslais oedd yn gyda'r data yn wag. Yr achosiad o'r hynny oedd gwerth dychwelyd oedd wrth y ffytiant get entries, oedd yn dychwelyd yr capadnod pob tro pan dwi'n yn rhedeg yr ffytiant yma i didoli ac i unigolyddio yr rhestr o erau Cymraeg, hyd yn oed os yma'r llun yn union yn yr ffytiant yn wag. Felly, i datrys y trafferth hon, cyn yr llinell i dachwelyd yr dachweliad neu yr canlyniad o'r ffytiant hwn, dwi'n gwneud prawfholiad fan yna os ydy'r gwerth union yn yr amwylyn redfal yn wag. Wedyn, i dachwelyd yr gwerth sydd yn wag oedd wrth y ffytiant, ac wedyn nid i cyrraedd hyd at y llinell nesaf. Beth dwi'n eisiau i grybwch ar y pwynt hwn yw anglyn ar meta tag fan yma, sef yr HTML tag fan yma, sydd yn dechrau gyda'r gar meta. Felly, yn y dyddiau hyn, pan ydyn yn ysgrifennu i mewn yn yr iaith raglenni HTML neu yn ysgrifennu tudalen HTML neu tudalen wefan, mae'n pwysig i gynnwys tag fan yma, sef meta, ac wedyn name yn cyfartalu i'r viewport, a wedyn content yn cyfartalu i'r width yn cyfartalu i'r device cysylltnod width, a wedyn initial cysylltnod scale yn cyfartalu i'r 1, oherwydd gyda'r amrywaith o'r ermygiadau neu dyfeisiau ydyn yn defnyddio y dyddiau hyn ydy ar yr cyfrifiadur neu ar y ffôn symudol neu ar y tablet ac yn y blaen. A beth mae'r tag hwn, y meta tag hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn mwyaf o leiddio neu optimeddio arangosiad o tudalen ar yr ermygiad neu'r device hynny. Enghraifft, os pan yn edrych ar tudalen wefan trwy'r ffôn symudol, ac os yma'r llysiau yn edrych yn hynod o bychan, y rheswm yw diffygrwydd o'r meta tag fan yma. Mae'n arddangos yn dda neu yn iawn ar tudalen ar y poriwr, ar y cyfrifiadur neu ar y desgfrig, ond pan heb yr meta tag fan yma, ar gyfer y viewport neu y porthladd golygfa, felly fe fyddai yr letterau yn edrych yn hynod o fychan. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn arhedeg yr un gorchymyn fel o'r blaen, ac wedyn mae'r hwn yn gynedlu yr dudalen wefan. Nawr, os ydyn yn ei agor fan yma, a dyna fe. Nawr, os ydyn yn edrych ar yr gard creadur, mae gyda ni dudalnod uwchben i'r lythren E, ac hefyd mae gyda ni yr fath o'r gar Cymraeg. Nawr, union yn yr adongosiad neu y ffurfedd sydd yn ychydig yn ysgyfannach, ac hefyd os ydyn edrych ar geiriau eraill, enghraifft yr generations, blaenslais, ac hefyd geiriau eraill
fel profoundly ac hefyd notes, filmers a Boswells, does dim unrhyw capanod ar ôl blaenslais gwag. Felly, nawr dwi'n gallu parhau I darllen drwy'r gweddill o'r stori byr fan yma, neu chwedl byr fan yma, ac dwi'n gallu parhau I mynosod yr arwyddion blaenslais ar gyfer gerau dwi'n eisiau I darllenfod neu I cachu ambell mwy o'r gwybodaeth amdanynt. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr yn y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darllenfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach. A hwyl.